Dija tongos déwané ditu? Menawa kéto sampun ulur akyana. Rakta waning wisman kekayangan. Mirib I Déwa, mula sing nepuk apa pura-pura sing nawang, né ada teka mai nyén. Adiang punapa pangandika? Inggih, nyet I Déwa né. Adi nengil sing ada ngomong apa? Inggih. Cék, dumun, cék, dumun, cék, cék, dumun, dumun. Cék, dumun, cék, dumun, cék, cék, dumun. Ngomong malu. Oh, oh, jelas, jelas. Jangan, jangan, Wan. Menawa yukti mabener ri kawisayan. Inggih, ya. Sepi to. Sepi. Nggih. Berarti suwung. Wah. Ya, tuh. Coba cek kamu. Cek kamu, Mak. Nih. Kemana nih? Ya, ya. Sepi. Ya, ya, Pak. Doang, nih. Kéngkén, Mas, udah mau gaib. Apa ada? Sila mau getap. Wah, itu mau getap. Satu hitam, ya, sang. Bukan kan? Apa sih? Aduh, aduh, aduh. Bego. Apa sih? Wah, ngomong orang kos, nih. Nah, mulai si ada apa ora? Lu menang lah orang kayak Lang. Wan, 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 puniki Gusti Patih, titiang kan ten uning napi. Nggih. Saling kesaktian, nyolék sero ke tiang sing wani. Ya, makanya kewala yata, yata. Iya, Gusti Patih, terus, Pak. Inggih. Oh, perang tanding lawan kira walu. Anaknya bungun. Oh, iya. Alon-alon, Gusti. Becik aku, becik aku. Ini ya, Tuhan. Nih. Sajuk. Yang mana apa? Tapi itu keluar. Alon-alon, Gusti, Pak. Punapi, Gusti, punapi. Pun, padang, pun. Asli, betul. Kok mati, Bril? Walu natu yang mengkene kakak dia, kenapa karena sebenarnya? Hei, masih berada? Mengkengken. Yén to kéto, oh, krasa asané. Kéngkén. Banyak. Yukti karu, karu. Luhur agni mapan apaning Siwa Dwaran. Mula seken setra sakti mawisésa, api mabar-abar di Siwa Dwarané Déwa. Pamakanu kita mabulu siapa datang. Ya, ya. Menawa anu ri kawisayan sakabeh. Temuaken kawisayan keling. Hah? Ada apa? Mapan kita wangawi belum di kanan jagat diri aja. Hah? Mungkin kawisésané déwané, kawisayané déwané jadi beda, ha? Mingkene kawisayané. Amuné kan kebisan déwané. Menawa ring endi kawisayané sadinane mangkilak. Inuak kejokaken kawisayané. Déngan jani, déngan. Madri, orang kudén wani prapta malih iki. Ih, dong Madri, adané ora cek langkah-langkah no, Déwa Mai. Matulak balik, ri sampun yang mangsulaken kena kemama gitu. Ih, Déwa cek sing orang apa sakit pemulai di orang pengelamaran nih. Menawa Lembang Tirta, Ratu Pengetenan, Ratu Tatwaji, maka Ratu Jirah. Yén kéto carané Déwa ngaba surat, anggap Déwa tiang sing ada, Ratu Aji Keteng kena Déwa tiang. Bébék kagak kanan tekalina. Nah, yén ngelah kuping jani béngbéngan kuping Déwa ané jani. Siapa kasengate to sing waluna? Nah, pang Déwa nawang tiang jani orang nyén kalian Déwa waluna tiang nira. Iya, tetane maka panuahan. Wonten wong anu anestian rajane. Tiang bolatun léak né ada dini di jagaté. Maka ratu dikenang jin sétan gamang mesti bulu kala berkalian seriasi. Jin sétan gamang to nyemah kén tiang. Oling kita patih manusia sawiji. Mana buah? Otak luar sana kok kita berakita. Nyalé ke Déwa Didi, kok main selapat-selapat. Ada, Ben. Walunata makuya, pengen itu kan? Eh, dong liu, I Déwa raos, walunata. Menawa kita najan serimanan ritual sudah di sana. Swallow Ratu iki. Iya, Déwa tusing terima, uliang, Swallow Patra, uliang. Bodoh, ri kanan ini. Pengelarakan di kanan, kan muji. Ya. Pengelarakan di kanan, penglihatan yang jagat raya. Mingkene kawi saya ada. Yo. Bangké suba nawang Déwa ngelarang madan Daru Reci, amuné yén kebisan Déwa né. Yén biasané yén nak bisa, nggih, nawang gitu. Ya. Uning ring sajeroning sang sera. Betul. Nawang ring sajeroning unduk. Inggih. So, ngaé lebung dini di bumi. Sayati. Kéwala yén jani, kéné ambek-ambek nak né mula dua. Ngaé wong di bumi né. Oh. Nang coba cibat. Kenapa? Menawa sisal. Hidup leh, Mas Prabu. Sisal, ring endi sisal? Di ngulun iki. Dija pelih tiang yén ngraos kéto. Mapan mabener di kanan ulun. Kabeh kita maweh katutur lawan sira waluna. Iya, jangan can bae, jangan can liu, sututur nih. Madre. Kari cilik turun pokok kena siwa dwarane. Ih, kari belek apane nu cenik? Hei! Yan mangkana saturan. Menawa yatan pepek ri siwa dwaran sira rakyat mati. Natan apa? Maring wisman sira walunata. Yén waké merasa konén pepek baban waké sing mungkin ke waké main dia waké ing bangké dia. Oh, yon koning makan. Yukti luwih ujar pira kawisayan tu. Ayo, ujar. Lagu kene kene sing nawang apa kresik tu. Menawa kita sampun menika. Anu Dharma Satu, anu Dharma Wiji, anu Wajek, anu Cek, anu Maru Jagat Raya. Oh, ada nih kebaos Dharma Satu, Dharma Wiji, Rwa Bhinneda di jagatné di mana, Mak? Ingani kang nglaraken ikanang Dharmaning Wiji, mulih nglaraken ikanang Dharma Satu. Yo, nglaraken Dharma Wiji waké. Yan mikir itu, ah. Pada temungaken kawisayan. Terus Gusti Patih dulu. Nggih, alon-alon, Gusti. Wah. Gelisang Gusti Mangku. Yan makan kewala, yatno, yatno, pingan kemamet iwu permanan. Wah, iya. Terus Gusti. Iya. Iya. Tolong, tolong. Walah kelawan sisian berasa. Mabener suwé 100 tepuk pinari yuta tanané. Yén ning kéné kota kemarin Pandu, kita tak ketemu. Kita prapta saking dinana. Singgih. Waduh, kayang guru. Mapan lampah mulut. Wong prapta alina meruntun kanang seta gandamayu. Amingkasih walaprahu lawaning Nini Hyang Bhagawati mangkana. Celok, celok. Mana kararung ketekaning lenda. Apa kita mulih makan mari kadang semua sana. Wadah lawan Cirebon. Lihat nista kita. Yén mingkene anu durat maka manyit kanang jagat. Itu tanpa bunuh. Nanda. Lalu ketekan Belanda. Enak mangkin ring Sri Kuntu Kitraya Suci Laksana. Pangeran Sukunang Pijat. Apa? Apa? Wah, waktuné makanya. Kapanan kasingan itu, mumaning palis jatuh, amadon wilang pasir. Wah, yon koning mangkat. Sidra, sidra, sidra kawin pikan. Wah, nak paduli manis. Terus kawan. Wah. Tulang lagi. Pangategaken ungkaran. Kalawan ikanang sangaken. Atemuan ati. Yatu nimitane aning ulun karu. Waduh, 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 ya Allah. Yang Maha Berani. Yang Mulia. Yang Siwa, Yang Prajapati. Samlakda. Kang Canupan yang larang aji carita punya larang. Maksudnya, maka petapakan dulu berada dalam satu hadapan keras. Wamukia. Maka sedana. Peneduh. Penyuda malam karyakan. Penyembiang sarapat daging muda mengaku. Ya. Saingon-ingon sira Betara Sakti. Saingon-ingon sira Betara Jaya. Sang Praja, Sang Teja, Sang Tenang, Sang Wil, Sang Kadung, Sang Karung, Sang Karung Batu, Sang Karung Sira, Sang Karung Sira Sedang Petana. Sang Dewa Yoni, Sang Wanaspati. Berikan siap kita. Sang Putra Makadia. Berikan empat jiwa kita. Sang Putra Jawa Malia. Berikan empat kita. Sang Putra Salah pun. Sang Putra Purba. Mangsa kuat sila Sang Putra. Sang Putra Jagata, Sang Putra Langit, Sang Putra Tiga Sakti. Oh, semua, semua tak putra kabeh. Sangkala Berada, Sangkala Berawak Kena, Sangkala Wisaya, Sangkala Sakti, Sangkala Truk, Sangkala Berada. Apan bos pada. Ngiring sira tapakane, tenun napak siti. Enak mangki parimasan berkanas. Parikana kumunan aku. Maka sedana sumi kana. Aja mami grani, aja mami gede. Menawa ana girang, anu lagu dikenang jati. Menawa girang panuwati manusia, wong kena pangapura. Wah, swasta pangapura, girang kakadi.